Aquí dando un poquito de fogata, papá, en vivo aquí en el patio de la casa. Gracias a Dios que tenemos la bendición de poder quemar aquí. Estamos quemando un poco de basura. Aquí estamos, Feliz relax. de la vida, relajaditos en la casita, que Dios nos ha bendecido, gracias a Dios. Aquí estamos disfrutando del fuego. Dios les bendiga, que disfruten un poquito. Estamos y nos falta un ratito más de fuego. Nos falta quemar un poco más todo eso, toda esa madera y la hierba que hemos cortado también. Encima de eso hubieras echado más verde. Sí, ahorita voy a echar más verde. Y ahí ¿verdad? está. Delicia, papá. Venga, ven un poquito. Estamos grabando. Dar un poco más Y siempre un pelo en la sopa. Eso es ceniza. Siempre el Nico en la sopa. ¡Lindo mi perro! Ahí estamos dándole, papá. Sacate. La hierba que cortamos. Véale, véale. La llama ardía, ardía, ardía. Casi todas aquí. Sí. Adiós, zancudos y mosquitos y moscas y todo. Se fueron, que bastante había, que se fueron. Sí. Nos divertimos y corremos los zancudos también. Aquí están los zancudos, que vayan. No hay muchos, pero relax, aquí. Vos a ver. Vos a ver, pues. ¿Sabes? Bueno, hasta luego. Suave, Dios le bendiga. Ya vieron un poquito de las fogatas, papá. Qué lindo se ve. Ahí le hubieras metido fuego también. ¿Ves? ¿Dónde? Ahí. No. ¿No vas a Allá quemar la está. madera? No puedo hacer tantos juegos. Vamos a dormir ahorita, man.